Ers dechrau 2020, mae Cadwch Gymru'n daclus wedi bod yn darparu lleoedd lleol ar gyfer natur, sydd yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru. Nod y rhaglen yw adeiladu ardaloedd ar gyfer natur, ond mae hefyd yn ymwneud â gwella cysylltedd â'r natur, yn enwedig yn ardaloedd trefol. Sefydlwyd lleoedd lleol ar gyfer natur i weithio gyda chymunedau i greu, adfer a gwella natur ar garreg eich drws, ac mae wedi gwella cannoedd o ardaloedd ledled Cymru, ac mae'r canlyniadau yn dangos hyn. Rydym wedi gosod dros 400 o becynnau dechreuol efo cynghorau tref a chymunedau a grwpiau cymunedol, gan greu gerddi pilipala, ffrwythau a bywyd gwyllt. Ac rydym wedi gweithio gyda sefydliadau cymunedol i osod pecynnau datblygu llawer fwy o faint, sy'n creu ardaloedd bywyd gwyllt newydd, mannau tyfu bwyd a gerddi dŵr glaw. Ar gyfer cymunedau a natur i mwynhau. Mae'r tîm Cadwch Gymru'n daclus wedi gweithio gyda gwirfoddolwyr o bob oed a gallu i wneud hyn i ddigwydd. Mae'r byd natur dan fygythiad ac mae amser gweithredu. Gyda phob planwr, eglyn blanhigyn a llwyn rhodden nhw yn ei le. Dyn nhw'n tyfu'r cyfle i fywyd gwyllt fyny yn eu cymunedau. A chreu lleoedd newydd i bobl i ddarganfod, ymlacio mewn a mwynhau.